¿Sabes qué significa la palabra bruxismo? Bueno, si tú no sabes o no conoces qué es el bruxismo, permíteme que te lo explico. La palabra bruxismo se refiere al rechinamiento de dientes inconscientemente. ¿Y esto a qué se debe? El rechinamiento inconsciente de los dientes se refiere a que nosotros vivimos en mucha ansiedad, depresión y estrés. Y este último, el estrés, hace que nuestra mandíbula se vea envuelta en mucha tensión, que estemos casi muy con la mandíbula tiesa, y por las noches inconscientemente nosotros empezamos a rechinar nuestros dientes y esto hace que nuestros dientes se empiecen a hacer más pequeños y se afinen. También está muy relacionado con lo que es la gingivitis, lo que es nuestras encías se van achicando o están muy inflamadas y se van recogiendo, y esto hace que los dientes empiecen a ver más alargaditos. Si este es problema tuyo, si tú has empezado a notar que tienes ese problema de encías o tienes este problema de ver que tus dientes se están afinando y se están achicando de algún lado, a esto se le llama bruxismo. A esto se refiere el bruxismo, a que nuestra mandíbula esté muy tensa constantemente y nosotros todos los días rechinamos nuestros dientes. También hace que nosotros ronquemos por la noche. ¿Por qué? Bea habla acerca de esto, porque yo sufro de bruxismo hace muchos años y me vine a dar cuenta ahora que empecé con mi despertar espiritual. ¿Se puede curar el bruxismo? Claro que sí. El bruxismo viene primero por el estrés que nosotros acumulamos acá, pero también tiene mucho que ver con nuestras emociones, con nuestros miedos, porque al estar con tanto miedo, con muchas inseguridades, esto hace que nosotros estemos muy tensos, muy estresados y que recarguemos nuestra mandíbula. No todas las personas sufren de bruxismo, pero para las que no sepan qué es bruxismo o recién se están enterando que padecen de bruxismo, les invito a que vengan a tomar la terapia conmigo para que descubramos qué emociones son las que te están causando lo que es el bruxismo. Como les digo, acá está muy involucrado todo lo que es emociones, inseguridades, miedos, pero también nuestros órganos internos tienen mucha relación con esto. Nuestros órganos internos están relacionados porque cuando nosotros sufrimos de mucho miedo, de muchas inseguridades, todo lo que es temores, dentro de nosotros todos nuestros órganos reciben toda esa información de emociones guardadas y tiene que buscar esa emoción en qué parte del cuerpo arraigarse, y en la mayoría de los casos es o en el hígado o en los riñones o en tu estómago. Siempre busca un órgano interno en donde arraigarse, y esto hace que todo tu estómago, hígado, corazón, riñones esté relacionado y que todo el problema suba hasta acá. ¿Te gustaría tomar una mentoría o terapia conmigo para solucionar este problema? Déjame tu comentario. Ya sabes, puedes escribirme un correo para poder hacer una cita conmigo.